Puskesmas Cempaka yang berada di Jalan Cempaka Besar, Banjarmasin Tengah, dalam menyukseskan Bulan Imunisasi Anak Nasional 2022, telah memberikan pelayanan pada empat kelurahan, yaitu Kelurahan Kelayan Luar, Kelurahan Mawar, Kelurahan Kertak Baru Ilir, wan Kelurahan Kertak Baru Ulu. Warga dari empat kelurahan tersebut pun nang sudah terimunisasi mencapai 74%. Puskesmas Cempaka nang berada di Jalan Cempaka Besar, Banjarmasin Tengah, dalam menyukseskan Bulan Imunisasi Anak Nasional 2022 telah memberikan pelayanan pada empat kelurahan, yaitu Kelurahan Kelayan Luar, Kelurahan Mawar, Kelurahan Kertak Baru Ilir, wan Kelurahan Kertak Baru Ulu. Warga dari empat kelurahan tersebut nang sudah terimunisasi mencapai 74%. Namun dari empat kelurahan tersebut, didapati ada dua kelurahan nang capaian imunisasinya masih rendah, yaitu Kelurahan Kelayan Luar wan Kelurahan Kertak Baru Ilir. Untuk meningkatkan capaian imunisasi, maka Puskesmas Cempaka Banjarmasin menyambut baik ajakan Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin untuk melakukan pemberian imunisasi pada warga di Kelurahan Kelayan Luar. Demikian dipadahkan Kepala Puskesmas Cempaka Banjarmasin, Dokter Muhammad Puadi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemberian imunisasi di halaman kantor Perumda Pal Domestik Banjarmasin di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 30 Agustus 2022. Per kelurahan, Kelayan Luar masih rendah. Makanya kita kerja sama dengan Pak Edi tadi, ini melakukan, apa namanya, peningkatan, ya, peningkatan capaian, ya, di Kelurahan Kelayan Luar khususnya. Oke. Pak, cara untuk meningkatkannya itu gimana? Kita yang pertama koordinasi dulu sama Pak Lurah, sama tim, ya, tim, sama lapangan, sama kader. Kemudian disupport oleh Pak Edi tadi untuk pelaksanaan kegiatannya. Jadi mereka yang menghayo-hayo di lapangan, kita tim yang siap untuk memvaksinasi. Masih ada anu kah, Pak, masyarakat yang masih belum mau tuh apa, Pak, penyebabnya? Untuk saat ini mereka kebanyakan yang nggak mau itu karena mungkin karena Bulan Imunisasi Anak Nasional ini dikirain masih vaksinasi COVID dan jenis baru, ya. Sebenarnya BIAN ini adalah untuk imunisasi dasar dari 9 bulan sampai, apa, 5 tahun itu mengejar ketertinggalan waktu COVID. Karena kan waktu saat COVID, imunisasi yang bisa dicegah dengan pencegahan menular yang bisa, apa, dicegah dengan imunisasi itu mengalami penurunan, ya, penurunan target daripada masa sebelum COVID. Muhammad Puadi mengingatkan warga bila pemberian imunisasi ini kadada hubungannya dengan pemberian vaksinasi, sehingga bagi warga nang anaknya balum diimunisasi dihimbau secepatnya untuk mendapatkan imunisasi supaya menjaga daya tahan tubuh anak dari serangan penyakit. Sulit kah, Pak, untuk meyakinkan kepada warga, Pak, bahwa ini bukan suntikan COVID lah? Tidak juga lah. Jadi untuk Puskesmas Cempaka secara umum kita udah mencapai target 70%. Iya. Oke. Cuma ada titik-titik tertentu aja yang kita rendah. Makanya ini kita buat, apa namanya, inovasi kerja sama didukung oleh kita udah Pak Edi tadi. Kita udah ketemu kemarin, ya. Kemudian koordinasi dengan Pak Lurah, diadakanlah hari ini, ya, dengan melakukan ada sedikit bingkisan lah untuk menarik anak-anak supaya mau memvaksinasi. Pak, kalau boleh tahu lah, Pak, titik-titik mana aja masih rendah, Pak? Titiknya di Kelurahan Kelayan Luar sama KB Kelurahan Kelayan Luar. Kelayan